No te tocan, ¿eh? No, mi amor, no tampoco. Mira. Uy, nada más. Suéltate, con eso flotas, no te tocan de verdad. O ya súbete, porque me está diciendo que me suba. Sí se ven los pececitos en la cámara. Sí, allá después lo vamos a ver. Ponte el snorkel y te asomas así. Y vas a ver bien. Oh, el grande se lo llevó. Lo tomó el grande.